Denji tekrar kafayı sıyırdı. Part 1'de Makima'nın asıl amacı Denji'yi zihinsel bir çöküntüye uğratıp cehennem kahramanlığı ortaya çıkarmaktı. Ve Part 2'de de bir benzerini yaşıyoruz. Denji her şeyini ve kontrolünü tekrar kaybetti. Cehennem kahramanı ortaya çıktığında Denji'nin ilk olarak bağırsakları dışarı çıkıyor. Bunun muhtemel nedeni Chainsaw Man'in doğum iblisi olmasından kaynaklanıyor. Zincirli testerelerin ilk amacı kadınlarda doğumlara yardımcı olmak içindi. Aynı yeni doğan bebekler gibi bağırsaklar da kordonu temsil ediyor ve boynuna bağlanıyor. Varoluşu ve yok oluşu tek kişi kontrol ediyor. Cehennem kahramanı bağırsağı kullanıp kulak iblisini yemeden önce şu muhteşem paneli ve arkada bir spiral oluşturuyor. Tıpkı iç kulakta bulunan spiraller gibi kulak içini canlandırıyor. Ve bu andan itibaren Chainsaw Man evreninde artık kulak diye bir şey hiçbir zaman var olmadı.